kɔn yɛn nɛy ni te kä mal mi gua̱a̱th, Thɔnyaŋ. Kä yɛn nɛy diaal ɛ te kua tɔk, rɔl thi̱n kä Gambɛla. Ciarɛ jɛ nɛmɛ lɛr mi important ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱rɔ bia share. Kɛ ɣöö ciɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ mi tɔt kä go̱o̱rɔ ba share ɛlɔ̱ŋ. Yeah. Lɛr inan go̱o̱rɔ banɛ share in täämɛ kɛ gua̱a̱th tɔt, mi tɔt ɛlɔ̱ŋ. Lɛr kɛ kui̱ ko̱o̱r mɔ mɛ te kä Gambɛla. Yɛn ɛn kɔn te kä Gambɛla. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn tëëkɛ lɛr mi cä lɛ jek ɛ gua̱a̱ mɔ kɛ kui̱dun kɛ kui̱ ko̱o̱r tekɛ yɛ mɔ. Bär, yani ca thil gua̱a̱ mi cuŋ kɛ kɛ rɛydun. Thil gua̱a̱ cuŋ kɛ kɛ rɛydun. Gua̱th diaal ŋäc ci kɛn ɛ ŋa̱c cia ŋa̱c ɛ ɣöö dee kɛ ben kɛ witness. Ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö te yɛn gua̱thni diaal. Ɛn ɛmɔ a jɛn kɛɛl naan ɛn, ci wi̱diɛn gäi ɛn täämɛ kɛ ɣöö lɛ kɛn a go̱o̱r dee kɛ cuŋ rɛydun. Dee kɛ cuŋ rɛy wec dee kɛn kathara kulɛ la̱t. A jɛn naan ɛ la gööl yɛn ɛ go̱o̱r kɛnɛ. Yani mi cikɛ gua̱a̱th mi lɔr jek dee kɛn mi lät kɛn dee kɛn ma la̱t cäŋ bakɛ la joc bä. A jɛn a go̱o̱r kɛn ci ɣöö tëë nɛy ti bi kɛn kɛ ban joc. Nɔmɔ wi̱cdun te cuŋ ɛlɔ̱ŋ ci ɣöö nɛ jɛn min mi guic ɛn ɛ bä go̱o̱r kɛn ben ni go̱o̱r kɛn ben kɛ ko̱r. Ci ɣöö ba yɛ ban joc ɛ kɛn ɣöö dee kɛ rɔɔdiɛn ma moc kɛ kathara mi dee kɛn ɛ la̱t. A jɛn ɛnan ɛn guic yɛn ɛ wuɔt kɛ yɛ kɛ kɛ. Ŋäc kɛn ɛ ca mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɛn ɛ ca yɛ dee joc ɛ kɛn. Lakin ŋäc go̱o̱r kɛn mi dee kɛn ɛ la̱t. Mi la kathara. Nɔmɔ a te wi̱i̱dun ɛlɔ̱ŋ. La lɛr ɛ kualɛ bɛ lar. Tɛmɛ la gua̱th diaal cia te thi̱n cikɛ bi ben kɛ kɛ. Tëëkɛ lɛr mi lar jɛ ram mi ci kɔn la nhɔk kɛ ɣöö na ca ka lo̱k kɛ nɛy diaal. Te kɔn kɛ mänh bä ti lo̱k bär. Ram ɛmɔ cɛ kɛ nɛn, ɛ jɛn kɛn, ka jiɛth kɛ wec, kɛ mi cɔal i̱ Bo̱ŋga. Ka jiɛth kɛ Bo̱ŋga ni tɛmɛ. Ɛn tɛmɛ. Kɛn bikɛ kulɛ wä ben kɛ 30 minute. 30 minute ɛmɔ ŋäc yɛn ɛ yɛn ji̱ Gambɛl kuɛ 30 minute te kä yɛn guamɔ. Mi ŋäc yɛn 30 minute dun ɛmɔ. A jɛn gua̱a̱th dee bi kulɛ wä ben kɛ jɛ kɛ jɔk duuni ni kɛ jɔk päämni. Ko yi kɛn ɛ ŋa̱c i̱ gua̱th diaal ɛ ti cɛ thil thɔrikɛ. Mëë yi kɛn ɛ ɣɔn kä ber Thapan cɛ ben cɛ gak. Gua̱th diaal ni mäni wi̱i̱ni kɔŋ cɛ gak. Ɛ tɛmɛ ka ger ɛ tɛmɛ dee ruac thokdanɛ. Ram mi ci nɛɛni kɛ kɛ waŋdɛ. Ram mi cikɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Ɛ la ɣöö gerkɛ. A warɛ kɛ wä thuɔ̱k kɛ geri yɔ. Cäŋ cikɛ ni ben kä yɛn tɛmɛ bi kɛ rɔ liep wäär. Kɛ wäär yɔ. A tɛmɛ jiök ni yɛ wi̱dun ɛ cuŋä jɔkɛ mi ala jɔkɛ tekä wä kä 30 minute wä kui̱cɛ pääm ni ti lathɛ wi̱dun thi̱n. Jɛn ni naan bä la̱r yɛ ciarɛ jɛ nɛmɛ gɔaa. Kä jakä jɛ kä naabä. Mi ci raan du jäk wä mi ti wi̱n mi jäk ni ɛ kä jɛ. Jakä jɛ kä gaari diaal in te cuŋä bä. Amäni gaari ti kɔn tin te nhiam kä tɔ̱tɔ̱ bä jakä jɛ kä kɛ. Cuarɛ bä guic ni kui̱ kɛɛl. Cuarɛ guic ni kui̱ kɛɛl. Kɛn, ŋäc kɛn ɛ cɛ bɛc kɛ kɛ. Ŋäc kɛn ɛ ku kɛn lɛ go̱o̱r mi dee kɛn ɛ yar. Ŋäc yɛn jiök mi la gaŋ ɛ jɛ mi cɛ ben bɛ duɔɔk gɔp ɛ yɛn ta̱a̱ lɛt kɛ kɛ. Ci ɣöö kɛn tëë ko̱r mi akä. Jiök ni yɛ ɛ täämɛ ka jiäth kä Bo̱ŋga. Gɔaa ni ɣöö Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ lɛr ɛmɔ. Kɛ ɣöö dee mɔ päärä kɔn kɛ dɔm mi ca yɔ̱t. But ci Kuoth ɛ yo̱ ka̱m kɔn, raandan mi nhɔk kɔn, cɛ kɛ kä yu nɛn gerkɛ, ka ger män dämɛ cɛ bɛ lar kɔn ɛ ɣöö yɛn ɛ, nɛ te ka ger kɛ kui̱c mi. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛn nɔmɔ ŋäc kɔn ɛ bä te kɔn ko̱r kɛ kɛn wen, kɛ ɣöö ko̱r tëë thi̱n män te kɛ kɛ thuɔ̱k. Lakin go̱r kɛn gua̱a̱th mi lɔr mi bi ben kɛ kɛ. Kɛ can ki̱t ɛ kua te, ɛn Gambɛl kɛ liw kua guic ni jɛ kɛɛliw a thil duɔ̱ɔ̱p mi cia guic. Ɛn jɛ ɛn. A thil duɔ̱ɔ̱p mi lɔr. Mi dee la wä bi ben kɛ ram mi a kui̱ yɛn ɛ. No. Ɛn jɛ ɛn ɔ. Kɛ ɣöö kɛn, go̱o̱r kɛn yuɔɔt, yɛ mëë kɛn yuɔɔt kɛn ber Thapan. Ci kɛn ɛ yot, ci kɛn mi lät kɛn ɛmɛ tɔɔt dee dan ci kɛn ɛ la̱t. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ dee kɛn gua̱a̱m rɔ̱diɛn bɛ nyɔk ɛ yot. Mi dɔ̱ŋ dee kɛn mi lät kɛn ɛ bä dee kɛn ɛ nyɔk ɛ lätni. Ŋäc kɛn ɛ cɛ bɛc kɛ kɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mi mɛ bä kä a buɔli cɛ thɛm mi gɔaa mi a thi̱n ɛ wä kä i̱ teŋ kui̱c mi cɛ thɛm mi gɔaa mi a thi̱n. Mi dɔ̱diɛn kɛn cikɛ ben ɛ ŋuan, cikɛ rɔɔdiɛn thol mäni ji̱ wet i̱ cɔal i̱ Picala. Ji̱ Picala kɛ South Sudan i̱ kɛ bärkiɛn. Taban dee kɛ rɔ luäk kɛ bi ku ben thilɛ riɛk. Cikɛ ben, cikɛ rɔ thol kɛn diaal, kɛn diaal. Ŋuan kɛ mäni dec nikiɛn. Can kidɛ, kɔn ta̱a̱ dhɔŋ dhɔŋ cɛ gɔaa mi cɔal raan bi te dhɔŋ dhɔŋ. No, nɛ mi cuarɛ jɛ lɛl ɛ la duŋ kä mi dɔŋ ɛ dhɔl kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱r ca ja dhɔl kɛ. Ni nyi̱i̱th ɛnan la luɔk thia̱a̱ni a yian kɛ piny kɛ jɛ nyi̱i̱th kua nyi̱i̱th ɛnan. Palä raan mi te yey. Puɔ̱nɛ nyi̱i̱th, nyi̱i̱th. La naath ɛ wäni duëël, riŋ na duëël. Kɛ pɛth, kä la na rɔ̱diɛn yien luɔk thia̱a̱ni kɛ nyi̱i̱th. Kɛ ɣöö nɔ cuarɛ wee thim mi dhɔl yɛnɛ. Kɛ ɣöö ɛn bär ci kɛn kɔn kulɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ thor biɛli kɛ ŋuni näk kɔn kɔ yɛ gua̱th ɛn i̱ gua̱th nɛ kɛn ya näk. Cäŋ ɛ kueny tɔɔŋ i̱ män wä kuany näk kɛn kɛ. Ba da̱a̱n ca mac kui̱ yɔ̱ɔ̱t ɛ kɛn thim mi dee lɛ dhɔl thi̱n. Ɛn i̱ information mi a la̱r yɛ lapɛ ya la̱th ɛ wi̱i̱dun ɛ guɔ̱ɔ̱ cuarɛ information i̱ cuarɛ kɛ dhɔl. Information ni kɛn i̱ tëkɛ na. Ku ɛn information a jɛn i̱ kula lɛr in tëkɛ na mi tëë raan dun biɛ wä liŋ a jɛ inɔ biɛ lɛ ben inɔ biɛ kula ŋa̱c. Mi thil information ɔ däkɛ. La yɛn la yɛ ben mam kɛ mi kui̱ yɛ luɔtdɛ. A kui̱c ɛmɔ a mi cia information liŋ a la ba ja ka̱pɛ ni kä kɛɛl cuarɛ ja dhɔalɛ. Cuarɛ a wianɛ nɛ a thilɛ luɔt thilɛ mi thil luɔt. Ɛ lam mi yual i̱ dhɔɔt bä kuanɛ jɛ woc kɔn wääri. Dhɔɔt i̱ la kɔn ŋɔaani a dhɔɔt bä kuanɛ jɛ päl tɔ diaal ɛ tɔ päl nɛ kɛ. Wanɛ kä ta̱a̱ ci tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dämɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dämɛ cɛ tekɛ ta̱a̱ dädiɛn ci ɛn ta̱a̱ dämɛ wal ta̱a̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni mɛ danɛ tɔkɔ kɛ thuɔ̱ɔ̱k ca päl. Kɛn thuɔ̱ɔ̱k kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn ji̱ thuɔ̱ɔ̱ŋni. Ala ɣöö la kɔn raan ɛ jiök run i̱ banɛ nyieny. A bi nɛy ben, a bi nɛy ben run. Al kɔn ŋäc nɛy ɛ run ŋa̱cɛ jɛ gɔaa banɛ nyieny. Ruacɛ mɔ ciɛ ko̱r ɛnɔ mɔ ca päl. Ko̱r ɛmɔ län a rɔ lär ɔ. Ɛ ko̱r ɛmɔ go̱r yɛn i̱ ɣöö ba bia na ɣä jek ɛ jek kɛ buɔ̱m ɛ tet. Ciɛ ko̱r. Ɛ ci gat dee riak yɛ kɔn la̱t ɛ ko̱o̱pɛ. Gat dee riak ɛ jɛn ɛ a gɛ̈r ɛ ko̱o̱pɛ. Ɛ jɛn ɛ ilɔw riɛɛr lɔw nyieeŋ ɛ na lɔ̱ŋ ɛ ni. Mëë cɛ kuäär gaak ɛ lɔw cɛ lɔw jiö yɛn gaat gua̱a̱r. Ɛn täämɛ mi dee yɛn wä nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ run mɔ kɔn nyieny i̱ dɔ̱ŋ dee yɛ joc ɛ. Ɛ bä yɛ moc kɛ dɛy. Bia luɔr ɛ dɛy. Cuɔ kɛ moc ni kɛ dɛy ba dɛy naŋ kɛ ni bi kɛn kul bi nyieny kɛ jɛ. Cia mi liŋ ruac ɛmɔ. Di ram mi bia mi nyieny ni riɛ moc ɛ dɛy. Cukɛ ben a puc bɛ kɛ moc ni kɛ dɛy. Ɛ bi kɛn dɛy kiɛn bɛ naŋ dɛy di wä nyieny kɛ run. Kä mɛ ruɔ̱n cukɛ nyieny la thuɔ̱k. Nɔmɔ kuɔl a cierɛ kɛ ŋäc ŋɔaani kiɛ cierɛ kui̱ ŋɔaani mi ci kɔn wä ku kɔn ɛ la guic. Canɛ kun a nyuur thi̱n ku kɔn ɛ la analyze ɣöö ram mi dee gua̱n raan jiö moc rɔ kɛ dɛy i̱ ban wä nyieny i̱ run mi thil i̱ dɛy. Kuɔl wä nɛnɛ mi ci wä kuc la guic. Ala dhɔɔt kuanɛ jɛ päl. Ti diaal kuanɛ kɛ päl. Ɛ yäŋ ni nyi̱i̱ dhɔɔt mi jɛ ni nyieny kɔn kɛ jɛ mi guic kɔn gua̱a̱r banɛ nyieny jɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r yäŋ ɛ kun. Te mi päl kɔn this time te mi dhɔl kɔn ɛ ɛn mɔ. Ɛ kɔn ɔ jiɔk ni yɛ wi̱dun ku te cuŋ yɛn ji̱ Gambɛl. Ɛ kɛn cɛ kɛ dhal thilɛ gua̱a̱ mi cuŋ kɛ rɛydun ɛ täämɛ cɛ kɛ dhal, cɛ kɛ dhal. Kɛ wä ci kɛn ɛ ŋa̱c ko̱r cɛ wä raar. And then go̱o̱r kɛn gua̱a̱ bi la wä bi kɛ rɔ la wä wi̱i̱n kɛ ŋuuc cikɛ ɛ täämɛ tekɛ kä mi la cɔal i̱ bo̱ŋ ka gär kɛ thi̱n, gär kɛ thi̱n bi kula wä ben 30 minute, 30 minute dun ɔŋ ŋäc yɛn ɛ ɣän kuɛɛ. Ɛn jɛ ɛn, ɛn jɔkɔ mi̱i̱nɛ, ɛn jɔkɔ mɔ ŋäc yɛn ɛmɔ, kɛ ŋäc yɛn ɛ wee dun i̱ Gambɛl. Ɛn jɛ ɛn. A kui̱c ɛmɔ bia jɛ ciɛɛr kamnikun yɛn diaal, kä bia ŋa̱c bä ɛ thuɔ̱k, kɛ ɛ gar kɛl mi bäkɛ kutdiɛn, mi ci ma raandiɛn bä. Ɛ ram mi ci kɛn ɛ dee mɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ram ɛmɛ ɛ guicɛ kɛ. Cɛ kɛ yo̱, cɛ kɛ yo̱ nɛn jɛ, okay, kɛn nyuɔn wec kɛn tɔ̱tɔ̱. A bä wä la̱r nɛ dee ti̱i̱t. Ɛ jɛ. Cɛ wee bä kɛ wä la̱r cä mɛ ca guic wee min bikɛ luäŋ ni nɛ tɔ ci nyuun kɛ ni kɛ wä däk kɛ nɛ diaal näk kɛn kɛ mɛn kɔn bä näk kɛn nɛ bi nɛ ba mɛ cɛ te nɛ di luäŋ duniɛn a wa. A kä kua pal kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ mi latdä cɛlɛ mi di̱i̱t tɛlɛ news, ti ŋuani latdä ni kɛ latdä ni ɛ information tɔɔt ɛmɔ kɛn ka gerni kä bikɛ ben kä yɛ mi wäkɛ wä thuɔ̱k kɛ ger kɛ wäär kɛ whatever kɛ run waŋ kɛ thiaŋ kɛ täämɛ inɛy ɛmɛm. Ɛn jɛ, jɛ naan ɛ latdä yɛ. Ɛn banɛ tekɛ mal, ciarɛ jɛ. Bye bye. Thank you.